Governu apoiu finanseiru millaun 5 ba governu portugés ne'ebé hetan dezastre naturais tempestade Kristy. Governu Timor-Leste liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova doasaun ida ho dolar amerikanu millaun 5 ba Repúblika Portugeza, hafoin hetan dezastre naturais tempestade Kristy ne'ebé halo destruisaun ka estragu iha rejiaun balu país nian, liuliu zona sentrál Portugal nian. Apoiu finanseiru ne'e objetivu atu kontribui ba esforsu resposta imediata, rekuperasaun no rekonstrusaun iha área sira ne'ebé afetadu liu. Dezastre naturais ne'ebé akontese iha Portugal nu'udar fenómenu meteorolójiku estremu ne'ebé hamate ona sidadaun balu, ema halo deslokasaun no estragu maka'as ba uma sira, infraestrutura públika no ekipamentu koletivu, no mós interrupsaun iha fornesimentu enerjia, transporte no servisu esensiál sira seluk. Tempestade Kristy ne'ebé mosu iha Portugal rezulta pelumenus ema na'in-tolu mate, no halo rezidente liu 800.000 husi sentru no norte Portugal nian hetan afeta, liuliu ba eletrisidade, tanba anin boot hodi hamonu ai-hun sira, estraga uma sira no perturba tráfiku estrada no komboiu sira. Autoridade Protesaun Sivíl iha fatin akontesimentu relata katak insidente liu 3.000 ne'ebé relasiona ho meteorolójiku iha ne'ebé provoka husi anin ho intensidade boot to'o 150 kilómetru por hora. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.